Wagi d Transworld Radio Monte Carlo, onde moyenne 205 mètres, i ken-isiwlen s taqbaylit. Mselxir fell-awen ay atmaten d yessetma Leqbayel. Wid iḥessisen i nnuba-agi ddurt iɛeddan ferḥen ad slen i ṣṣut yiwen n mmi-s n tmurt, imi seg waṭas ayagi teslam kan i ṣṣut-iw nekk. Iḍ-agi, yella yid-i yiwen uqbayli nniḍen yebɣan ad icehhed ɣef laman-is deg Sidna Ɛisa Lmasiḥ, imi yuɣal ula d netta d amasiḥi yettkellen ɣef Lmasiḥ iddren. Yettkel fell-as mačči kan i leslak, lameɛna yettkel fell-as diɣen i tazmert ad s-yeɛjeb i Ṛebbi kul ass deg tikli-ines. Sidna Ɛisa yusa-d tazwara ad ikkes ddnub-nneɣ. Ifka idammen-is iṣfan d lefdi i mkul win itteklen fell-as. Imi d-iffeɣ d lɣaleb ɣef ddnub d lmut, imi yedder ass-agi ɣer uyeffus Ṛebbi, ittak-asen i wid itteklen fell-as tazmert ad lḥun deg ubrid lḥeqq. Yenna-d Sidna Ɛisa: "Zedɣet deg-i, nekkini deg-wen." Am tara ur tezmir ara ad tarew lfakya s yiman-is ḥaca ma tettaṭṭaf deg tajennant. Akkagni ula d kunwi ur tezmirem ara ḥaca ma tzedɣem deg-i. Ḥessiset tura i wayen ara wen-d-yeḥku gma-tneɣ. I tura, keččini d aqbayli, tzemreḍ ad aɣ-d-tiniḍ ansi tmurt-ik, neɣ? Yerbeḥ, nekki si tmurt n Wuzellagen. Zewǧeɣ, ɣur-i tlata dderya, bṣaḥ asmi, yeɛni, i kumaṣiɣ, yeɛni, steqsayeɣ f ayen yeɛnan Ṛebbi, u, yeɛni, tḥeyreɣ bezzaf, yeɛni, xaṭer ur yufiɣ ara rraḥa, yeɛni, seg wul-iw, f ayen, yeɛni, yettḥewwis wul-iw, mebla ma ẓriɣ, yeɛni, d acu lḥaǧa. Nekki steqsayeɣ, yeɛni, imawlan-iw, baba d yemma, ufiɣ-ten-id ttẓallan, ttruḥun ar lǧameɛ, am lɣaci irkulli. Bṣaḥ nekki ḥessneɣ deg wul-iw, ɣur-i yiwet lḥaǧa, yeɛni, d tilemt i ilaqen, yeɛni, ad tettwaɛemmer s yiwet lḥaǧa ur ssineɣ ara d acu. Bṣaḥ nekki asmi kumaṣiɣ steqsiɣ akkagi f ayen yeɛnan Ṛebbi, xaṭer bɣiɣ ad issineɣ xilla, yeɛni, f ayen, yeɛni, yeɛnan Ṛebbi. Ɛeddaɣ, nekk akken i steqsiɣ akk lɣaci i d wi lliɣ, i d wi ttɛiceɣ, d imeddukal-iw, lkulij, kullec. Ufiɣ ur sɛin ara, yeɛni, ttexmim-agi deg wulawen-nsen. Ɣur-sen, yeɛni, thennan, imi ilulen d inselmen, yeɛni, tteklen f kullec, yeɛni, inselmen d Muḥemmed, d aya kan i d ccahada-nsen, ur sɛin ara kra deg ubrid nniḍen. Mi nekki ur ẓriɣ acimi, yeɛni, belli ul-iw ur itḥeyyer, ur ithenna ara, ɣur-i yiwet lḥaǧa toujours i ɣ-ijebbed, bɣiɣ ad tt-issineɣ, ur ẓriɣ d acu-tt. Tettqellibeḍ tidet, tettqellibeḍ lḥurriya, tettqellibeḍ. Ṣaḥa. Ttqellibeɣ, yeɛni, tidet. Yiwen deg ubrid, akkagi, akken i nettemlḥaq tiktubin gar iḥbiben akkit, imeddukal, likul. Yiwen wass, ilḥeq-iyi-d yiwen taktubt n Sidna Ɛisa, amek i yemmut, ihedder-d, yeɛni, f lmut-is, amek i d-ilul, armi d asmi i yemmut. Nekki asmi tt-ɣriɣ, iɣaḍ-iyi mliḥ leɛǧeb, bṣaḥ ɣriɣ-tt am win ara yeɣren taktubt akkagi i d-iḥekkun akkagi f kra, mi ur ttefhimeɣ ara nezzeh, yeɛni, akken i ilaq ad tefhem. Mi bṣaḥ, yeɛni, akken i ẓriɣ, yeɛni, ifka tudert-is f leɛbad irkul, ɣas ur fhimeɣ ara, mi f ayen i ẓriɣ akkagi, iɣaḍ-iyi nezzeh. Nekki akka i ttḥewwiseɣ akkit, ɛeddaɣ steqsaɣ, yeɛni, imawlan-iw nnan-d: "Ɛeddi ad tẓalleḍ, ẓall dagi, i k-iqerḥ uqerruy-ik f ttḥewwis, tḥebbseḍ ara akya, teṭṭalabeḍ-aɣ-d f Ṛebbi, ɣef ayagi, ɣef ayagi. Mi kečči ur telliḍ ara deg leɛqel-ik", i d-qqaren. Qqaren-iyi-d: "Ɛeddi, ruḥ ar lǧameɛ ad tẓalleḍ, am kečč am leɛbad, ad tiliḍ tranquille." Ɛeddaɣ ruḥuɣ ar lǧameɛ, ẓulleɣ waḥed qrib ɛamayen, mkul lweqt ar lǧameɛ ttruḥuɣ, akken ur xeddmeɣ ara, sɛiɣ lweqt-iw akkit. Alors ttruḥuɣ ar lǧameɛ, mi bṣaḥ ayenni i sɛiɣ deg wul-iw toujours d ilem, iqqim toujours akkenni, toujours am win ara ifaden, ur gufin ara, yeɛni, d acu ara isew, yeɛni, deg-s, yeɛni, ɛeḍcen. Qqimeɣ toujours ffudeɣ, yeɛni. Alors ɛeddaɣ, yeɛni, f ayen, yeɛni, tḥeyreɣ akkit, nniɣ-as ad kkreɣ ad ruḥeɣ ar Fransa, u deg Fransa, nekk xemmeɣ, yeɛni, zik-nni, Iṛumiyen-agi ur sɛin ara ddin-nsen, c'est-à-dire, d inselmen kan i imenɛen, yeɛni. Muḥemmed, win i yesɛan Muḥemmed deg wul-is, yeɛni, yumen Muḥemmed, ad iruḥ lǧennet. Akken i neqqar zik, ar tura llan lɛebad iqqaren, Iṛumyen ar tmes, ar tmes ara ruḥen, mačči ar lǧennet. Kini nniɣ-as ihi ad ruḥeɣ ar Fransa, ad ṭixreɣ lehdur-agi ɣef Rebbi akk, yiwen i d-ihedder, yiwen s-heddreɣ. Mi nekki asmi d-wwḍeɣ ar deg ar Fransa, Rebbi irǧa-yi dagi. Wwḍeɣ-d ar dagi ar Fransa, myagreɣ-d d kra n warrac, terbaɛt iheddren ɣef Sidna Ɛisa, ttɣennin, fkan-d cchada-nsen deg uberdan, u ɛerḍen lɣaci ar yiwet, yeɛni, ar yiwen uxxam, belli ad sen-d-slen, yeɛni, f wawal n Rebbi, ad d-hedren f Inǧil, ad d-hedren f Sidna Ɛisa. Ɛeddan akken yuɣ lḥal dinna, kecmeɣ ɣer uxxam-nni i d-heddren lmasiḥiyin. Ɛedda nekki, yeɛni, ul-iw ḥeṣneɣ belli deg wayagi ara afeɣ lḥaǧa-nni ara iɛemren akken amḍiq yellan deg wul-iw, yeɛni d ilem. Ḥewseɣ acḥal aya. Imi kecmeɣ ar uxxam-nni, ɛedda ɣennan-d kra, ḍekkren u ẓullen, u yekker-d yiwen deg-sen d ameqqran, belli ad d-ihder f wawal n Rebbi, ad d-ifesser kra deg wawal n Rebbi. Iɛedda ihder-d f ayen yeɛnan ayen i ɣriɣ akken asmi lliɣ d abecṭuḥ, asmi sɛiɣ 14 n sna, f lmut n Sidna Ɛisa, f win f usɣar asmi yemmut. Iɛedda nekki akken i d-ihedder, lɣaci, yeɛni, teččur akk, teččur d lɣaci, yeɛni, uxxam-nni. Nekki iḥseb i Rebbi amzun weḥd-i i lliɣ s zdaxel deg uxxam-nni. Ṭṭalayeɣ ar urgaz-nni, imi d-ihedder f wawal n Rebbi. U ṭṭalayeɣ ur ttfekkireɣ d amek i ɣriɣ lmut-is. Deg wul-iw ḥeṣneɣ vraiment, yeɛni ayen-nni i yexlan akken, yettwaɛemmer s wawal n Rebbi, s wawal n Sidna Ɛisa. Ɛedda ttruɣ axaṭer ḥeṣneɣ iman-iw belli deg wasmi d-luleɣ ar wass-agi xeddmeɣ ḥaca ayen ixesren. U Sidna Ɛisa immut ɣef lǧal-aw, ɣef lǧal-a leɛbad merra yesɛan ulawen-nsen xesren u xeddmen ḥaca lexsara, mi Sidna Ɛisa iruḥ-d ɣef wayagi i d-ihedder urgaz-nni, ɣef wayagi belli ad ɣ-ikkes akk ayen illan ixesser deg wulawen-nneɣ, bla ad ɣ-iṣfu u ad netbeɛ abrid-is, netta ara ɣ-yawin ɣer Rebbi. Ay tufiḍ Sidna Ɛisa yuqem lxilaf akka deg ddunit-ik tura? Amek i tella ddunit-ik tbeddel tura? Sidna Ɛisa, yeɛni d ṣṣeḥ, bezzaf, yeɛni ibeddel ul-iw, axaṭer lliɣ zik-nni u ttagadeɣ lmut, ttagadeɣ, xaṭer ẓriɣ xeddmeɣ, yeɛni, leḥwayeǧ ixesren, ugadeɣ nezzeh belli ad ruḥeɣ ɣer tmes. Tura ur tettagadeḍ ara? Tura ur ttagadeɣ ara, xaṭer Sidna Ɛisa ikkes-iyi akk lxuf-agi, u tura ddnub-ik diɣen. Ikkes-iyi ddnub-iw, ikkes-iyi ddnub, axaṭer iwwi-t f usɣar asmi yemmut. Tura ikkes-iyi akk ayen iɛetben ɣef wul-iw. Mkul ass ttiliɣ yid-s, heddreɣ-as am win ara iheddren i baba-s. Alḥemdulillah. Ay gma, ay ultma, acu d lfakya ay tettarraḍ i Rebbi deg tikli-inek? Ɛni d lfakya yerkan, lekdeb, tismin, lɣuc, ṭṭmeɛ, asker, zzhu, neɣ lemxalfa, lferqat, aǧeddel, lxedɛa? Ɛni yezmer Rebbi ad iqbel lxir ifassen-ik, ma llan leḥwayeǧ-agi deg wul-ik? Ay gma, ay ultma, anwa i iḥekmen fell-ak, fell-am? Ɛni d Sidi Ɛebbuḍ, neɣ d Sidi Lɛada? Weɛren lsiyad-agi, ur tettafem ara ɣur-sen lehna d lefraḥ ittdumun. Neɣ imken d Sidi Lxuf i iḥekmen fell-awen. Tugadem lmut, lameɛna tugadem diɣen ad tqeblem Sidna Ɛisa d amsellek-nwen. Ulamma tumnem deg-s ay tella tudert, d netta i d abrid d tidet ɣer Rebbi. Tugadem at uxxam, tugadem at tmurt, tugadem ula d iman-nwen. Iqqar-awen Sidna Ɛisa, asemt-d ɣur-i, kunwi irkul iɛeyyan, iɛebban, ad awen-serrḥeɣ. Ay gma, ay ultma, ɛni d amrabeḍ, d tamrabeḍt ay telliḍ? Tesɛiḍ lḥeqq zdat Ṛebbi, imi teqqareḍ ur teḥwaǧeḍ ara leslak n wiyaḍ. Mekti argaz-nni yugin akebbuḍ ajdid, mekti ayen yeḍran yid-s. Neɣ telliḍ d win yettuqamen ssebba, teqqareḍ, ah, d awal lɛali, lameɛna ur stufeɣ ara tura ad qebleɣ Sidna Ɛisa. Ass-agi, ma tesliḍ i ṣṣut-is i k-ihedṛen, ur sɣar ara wul-ik. D lḥaǧa yuɛren ad yeɣli walbeɛḍ deg ufus Ṛebbi lḥi. Win iqeblen Sidna Ɛisa yezmer ad yini s ttaḥqiq belli ttwaɛfan-as ddnubat-is. Yezmer ad yini s ttaḥqiq tura mačči d nekkini i yeddren, lameɛna d Lmasiḥ i yeddren deg-i. Tudert ay ddreɣ, ddreɣ-tt di laman s Mmi-s Ṛebbi i yi-ḥemmlen, iseblen iman-is fell-i. Uɣal-d, uɣal-d, ay aqcic ɣer Ṛebbi, yessawal-ak ass-agi, kker fell-ak leɛḍil. Ay aqcic igenni, ɣiwel uɣal-d, ay aqcic igenni, ɣiwel uɣal-d. Uɣal-d, uɣal-d, Sidna Ɛisa icedha-k, yefka tudert-is fell-ak, lɛebd imi k-iḥemmel. Ay aqcic igenni, ɣiwel uɣal-d, ay aqcic igenni, ɣiwel uɣal-d. Mkul useggas, di lweqt-agi, wid iḥemmlen itebɛen Sidna Ɛisa ttmektayen-d talalit-is. Mačči kan d Iṛumiyen i iɛeggnen lɛid-agi. Imasiḥiyen n ddunit merra ferḥen mi d-ilul umsellek Sidna Ɛisa. Fell-as i xebbren lqanun n lenbiya, ɣur-s i tella tasarut n lɛaḍima. Ddurt i d-iteddun, ma yebɣa Ṛebbi, ad awen-ḥekkun tlata watmaten n Leqbayel acu n lefraḥ ay ttafen nutni lweqt-agi n Nuwal, yeɛni lɛid n talalit n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Yusa ɣer ddunit-a Sidna Ɛisa. D awal Ṛebbi yella. Sidna Ɛisa. Lmelk n Sidi Ṛebbi iban-d deg igenni, iwwi-d awal lɛali. Sidna Ɛisa. Nefṛeḥ mi teɛjeb-awen nnuba-agi. Ḥassiset ddurt i d-iteddun ɣef 10 deg yiḍ ass n tlata, ama deg Lezzayer, ama deg Fransa. Nnuba-agi tettili ɣef Transworld Radio Monte Carlo, Monaco, 205 mètres, onde moyenne. Ma tḥemmlem ad teɣrem s taqbaylit, nezmer ad ken-nceggeɛ tektabin. Neɣ ma ur tessinem ara ad teɣrem s taqbaylit, llant tiyeḍ s taɛrabt, s tefransist. Ketbet-aɣ, ceggɛet-aɣ ladres-nwen. Ila leqraya n wawal Ṛebbi i wid ibɣan ad xedmen s tefransist neɣ s taɛrabt, lameɛna mačči s taqbaylit. Ayen ara ken-ceggɛeɣ ittili baṭel, mebla lexlaṣ. Attaya ladres-nneɣ. Nuba Lexbar Lxir, boîte postale 141, Monte Carlo, Monaco. S taqbaylit, tabwaṭ n tibratin 141, Monte Carlo, Monaco. Ad ken-ibarek Ṛebbi, ad ifeǧǧeǧ ulawen-nwen s tafat-is. Ṣawa lxir.